Kapal-kapal ini, jauh dari kata primitif, merupakan keajaiban teknologi pada masanya, menyaingi dan bahkan melampaui kapal-kapal Eropa dalam ukuran, kapasitas, dan kecerdikan. Mereka adalah bukti keahlian dan inovasi para pembuat kapal Nusantara yang terus beradaptasi dan berkembang untuk menghadapi tantangan zaman. Jung Jawa, juga dikenal sebagai Jong atau Jong, adalah kapal kayu besar yang berasal dari Jawa, Indonesia. Kapal ini memiliki sejarah yang kaya dan panjang, mencerminkan keahlian maritim yang luar biasa dari masyarakat Jawa kuno.